Mae dwy ran i'n prosiect ni. Yr un cyntaf ar gyfer systemau meddyg teulu EMIS a Vision, ac yr ail ar gyfer system newydd Choose Pharmacy sydd ar gyfer fferyllfeydd ar draws Cymru. Ni wedi datblygu a phrynu newidiadau i'r systemau meddyg teulu sydd yn galluogi'r staff i gofnodi a hyrwyddo defnyddio'r Gymraeg rhwng y cleifion a'r darparwyr gofal. Mae'r system yn galluogi'r staff i gofnodi dewis iaith y claf yn ysgrifenedig ac ar lafar ac yn dangos y gwybodaeth yma yn ôl ar y sgriniau sy'n cael ei defnyddio mwyaf aml gan y staff yn y feddygfa. Mae'r system hefyd yn gallu cofnodi'r ieithoedd mae'r staff yn medru siarad ac mae'n dangos y gwybodaeth hyn i'r cleifion amser maen nhw'n defnyddio'r system fyr iechyd ar-lein. Mae hyn yn galluogi'r claf i drefnu apwyntiad gyda'r aelod o staff sydd mwyaf addas ar gyfer eu sefyllfa personol nhw. Yn y system fferyllfa Choose Pharmacy, mae'r staff yn medru cofnodi dewis iaith y claf, ac wedyn os bydd y claf yn ymweld gyda fferyllfeydd eraill, bydd y gwybodaeth hynny ar gael fan hynny hefyd. Gathon ni wahoddiad rai blynyddoedd yn ôl i gymryd rhan mewn peilot i edrych oedd hi'n bosib i fferyllfeydd ddelio hefo anhwylderau cyffredin. A ddoth y bwrdd iechyd i fyny hefo'r system y dewis fferyllfa. Mae hyn yn golygu bod y cleifion yn medru dod i'r fferyllfa i gael presgripsiwn a meddyginiaeth at fan anhwylderau. Mae'r system yma'n gweithio rhy mor effeithiol trwy'r Gymraeg neu'r Saesneg, a dyn mae dewis y claf ydy pwy iaith maen nhw am i siarad. Y ffordd mae'r system yn gweithio ydy bod yr staff y fferyllfa yn adnabod y claf sydd angen y gwasanaeth. Mae'n cynnig i'r claf i gofresu hun yr cyfrifiadur, wedyn maen nhw'n dewis i'w iaith, Cymraeg neu Saesneg. Mae o'n gyfrinachol a mae o'n creu gyfrif personol i'r claf, a mae hyn yn caniatáu i weld beth sydd wedi roed yn y gorffennol. Wedyn dyn ni yn edrych ar unrhyw alergau neu unrhyw broblem arall feddygol. A dyn ni'n edrych ar y symptomau, y broblem gyfredol, a dod i'r casgliad o beth fydd angen fel bod y claf yn gallu delio hefo'i broblem. Mewn ardal fel hyn, lle mae 80% o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg, dwi wedi sylwi bod y cleifion yn fwy hyderus wrth siarad yn ei iaith gyntaf, a bod ni'n cael wybodaeth angenrheidiol yn fwy rhwydd, ac mae'n haws wedyn i nhw ddeall yr wybodaeth sy'n dod hefo'r feddyginiaeth oddi wrth y fferyllydd, fel bod ni'n gallu cael y gorau allan o'r system yma. Mae'r system yma rwan yn cael ei rowlio allan trwy Gymru gyfan. Mae pob un fferyllfa yn medru gweld y cyfri y claf ei hun, felly dyn ni'n rhannu'r data, a mi fydd hi'n braf iawn gweld bas data yn ffurfio trwy Gymru gyfan i'r cleifion sy'n defnyddio'r gwasanaeth yma. Mae'r pilot gyda'r Choose Pharmacy wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda 32% o bobl yn dewis y Gymraeg wrth bod nhw'n cyfrestru. Ni'n edrych mlaen yn awr i weithio gyda staff yn y meddygfeydd teulu i hyrwyddo a chynyddu'r defnydd o'r nodweddion yma o'r system.